orende asekerarina na asogo saba na ogo sorora na koira nera inga. Tazama vyote ndugu tulivyo navyo, ni kweli ametupa bure. Hesabu 1 hadi 9 na 10 ukampe Bwana. Hesabu 1 hadi 9 na 10 ukampe Bwana. Ndugu leo wamtolea sadaka jinsi alivyo kubariki. Keep watching Voice of Victory TV, leading souls to Christ. Nainde abana banyasaye nyuma mwarure chikanisa. Abana banyasaye nyuma mwarure mugondo abachumapiri ba minto. Baisilamu karamu kwerigania cyuma go sasima. I welcome you to this special edition, Chinguru Chie na Pastor Lame Onkware. Na abeire abana banyasaye ngo kwanera igore Chinguru Chie igoro ya mangana enyomo marriage. Gentonkeyo kubwamano onye nkeiri oboroso buyamati kiranyare kotenena. Ebene serikali, ebene kanisa, ebene nyagitari, ebene school, ebene gendutokoroka county assembly, ebene serikali yanene, ebene senate. Isi gotoka kubwamano abantu bari ase chini institution yechiga mba bige tuboroso asenyomo. Turaita, turatenga, turaitana na ndo mwelio emyoro amakombe emeyo bunabana yentongira na bakekoro kunga PWM yento kubwamano onyenge kobe kwa oboroso asiamati yento tokoroka power women and men igendo tokoroka kubwamano oborai abakungu umukungu no mosaje ikina kigento gigo kigoita abantu abangi musikurigeraria mosando ekerata getego tenenera obochori bwa Kenya muno monto tenenete bintu byokuruta ukia sembeo umukungu na beta involved musaje uri agaitu goitukobe musikurigeraria kubwamano omwana we university kekobanga obutukimboga ndrete rongo bonsiga igendo kyabeta involved no mukungu ese koreka nebintu bikokoreka nasi chinka abana banyasaye no mukungu abana balia umongino ryotetwe the daughter and the niece igento gikoreka nago chimotu alia umusacha bu mukungu olia nakabwato mukungu onde kinse chi America isiko igento koroka PWM power women or a woman and man is killing the country, is killing the church. Isikurige libinto byonse bikokorekana principle gete yesikuruge tenja kwete monto gete na kwete monena serikali abana banyasama ngana yayiga kubwamono atatugoika asoaroro power woman man amangana yayiga ngayasarekera obwamate bwenka Yasaye agatunga umukungu no mosacha akababeka so mugondo Eden akabateba yo gambere kere cyombe cyabagoyire ekero egendo tokoroka etoyigo yabagoyire bana bakema mati etoyigo ninki etoyigo nekera mali babagoyire gakoira cyombe ahire kinyomba
aira abantu igonkiringa onye ihamate abagoyiri umusaja kubwamano gochigotenenera school umusaja gochigotenenera kubwamano enyagitari umusaja gochigotenenera county government umusaja gochigotenenera country yenyene umusaja gochigotenenera kambuni ende yonse yarosiwe ebengangina na isemba amoroseti muraita hone chikanisa bono iga anonta geteturi lia seri tukulia lero igendo tetenkwane the powers start b Chinguru chigo takera litangani asomo kunguro mosaja amatega obara yubwa manyakoro obwasuka enero serikali entangani nyasaye atongete chini institution jija manyakoro chiaro siwa gosa batora abana banyasa mwakwereirwe abana banyasa bamurwareire nango sabanga toligereri igoro onye PWM terigo chetogete na kuruase enka Dirolia makweli na amanyi nganara iteka. Monene mbia mono. Kwa bere go ntumia asinguri cheri ngana asobwa matebwenka. Bwango ndego kora nso yako bwa mana mangananda mangara se Biblia abantu babo ringanje ne nyomo yo kankorandia bwa matebwa tatu umwana no mukungu amo no mugaka. Monena mangana mangara se Biblia ko kerororo oboroso bwa manganonsi. Ne amate enyomo bakwerero balemie abarware tomonene obagwenie kuwa mono tugeni oborwaire bwenkoro oborwaire bwa makweri oborwaire bwebibe ntumie bineke bekere kyora bana bakorore watani umugakoria watani umonginoria watani abana baria kisumu kyaurokire mioro yarosiwe uturure ibago naya gago chakera se amate twango sabanga omonene bweorokie Secretariat Yesu yoro motorio ito amina. Yentege tangani the realm of civil power. Ekerekore serikali kunyara kwagia korosiwa ebe ya Kenya, Tanzania, Uganda, the whole world bunabona muroji chiwaka na Igoralia, Lebanon, Israel. Chando no sacha ore asobogambi kungora asobogambi abantu barasichi parliament y'ichinene batanya ko bakobekera uboroso kurunka babekera tuboroso bugwitira manyinga ebirengera likobwamo nebibe ebirengera byokurwanira oborai ebirengera byokurwanira umukungu ebirengera byokurwanira abasacha nande no isa kulige no ensa misoni omanyene no mukungu ogerete akanyara kobaga kobacheru amaiso akagenda akachigosie tinge talenge gosia bosie bakamosekerera bakanyara ko abakumukurera bakagoka omweli bonsi bagakwera maria ekerenya samwera ne Chinguru abana banyasaya bwatachisiro kiribere enyombe gaita bagambi balia enyomba na gaita na Samson bireka manyene Kanango soma se gitabu kya Barumi 13 kefunge ya kemo powers start B serikali te yerate nene ebene serikali ya Ruto ebene serikali ya county ebene serikali ya senate abana banyasai ebene serikali yenka yomokungu no mosacha ebene sukuru ebene nyagitari onye nyasaye takobeka obogambi obwo na nyasaye takoeguli bagali tangani neri bageri tangani igagote bakobwa manonga amayiga tato na ararate nene giserikali ujakere serikali yomokungu yomono mosacha ezukuru enyagitari eserikali kobwa mano asensere womo chakano nyasaye gabegeta amayiga tato ligali tangani enyomo ligali yakabere akabeke sabatu okunogotimoka ligali ya gatatu akabeka ensemo ya 10 kera abantu bataliko babege no ase ligali tangani eyere kobwamano esabatu ligali yakabere enyomo ligali ya gatatu okomwirana nyasaye asobwegenwa kisegi nkitoka ase chinka ase togo kolemeremo nonye na ase sengima nakiyeko garabona abantu bagotiemana babwata makombora yo kuruterana ikombora liao nabolira abenungu nabolira abekobwa mono nabera abekobwa mono gento tokoroka esumu
abande bona bajakire koroka ninga naintwe ntubwate jipomu tokurutera abantu embeho bakwa bana banyasaye gotebanga let every soul be subject unto the bigger powers. Ikonkeli na chakiranga the bigger powers yentangani nenka asetata omwana no mongina bali gosaso mukungu no mosacha bali. This is the biggest power nyasa begetaroro, for there is no power but of God. Ikonklinga serikali teyeraro siwe tatige serikali yabekirwa mana nyasaye. Serikali ntangani ekabekwa kubwamano omukungu no mosacha okoroko Adam nawa. Aiga oyobete a president ase enkeria nigari koroko Adam omokonyi akaba Hawa. Wetera asenjire ngabune yega omukungu akanyara kobaga komutiga omosachoye akagenda gokwana mone ngiti. Ono muchando kobwa monora asobosi bwenze okora giserakali gikorwana wakorenzi kunyara kobage korwana igomanye ko bwa mononga abana banyasaye umuchando nora asegete amasabotayo osomalingana nkoyo asama tukanga bunayiga igona atakamba tanga sereiga asaba Rumi 13 funge kemo. Eserikali ya Kenya newe, eserikali y'omukungu no mosacha newe, eserikali kobwamano Yesu kuru newe na andi gisambwe, eserikali y'ekinyagitali newe, eserikali tokonyala kwabatokologa ya county assembly newe, eserikali ya senate newe, onye nto twara basacha babekire foundation gosoboroso koruase foundation yentangani eyo omukungu no mosacha babege tu asomo chakano. Igonkelinga kira eserikali yabekirwa roro ojageleye mugondo edeni enyomo igiye kobekwa mona nyasaye. Lakini bono igokoligereria oyokoroko awa akaumira kobwamano engiti agategereri ogiriaye mukungu yagachaka kuiraneria eliogiri engiti ande ngote bigunga likabeli ansumono gwetanirio mosachoye. Bana banyasaye onyomukungu ogotegera eliogiria basacha bao, onyomusacha ogotegera eliogiria abakungu abao, onyomwana ogotegera eliogiria tali riesanangina nkeite gotwara kobwamano omorembe abasacha abange igobe bange tegotagora chinko cyabanyene. Bana banyasaye nyasaye otorangiria senge nchobu yabwaye balenga bagotagora chinka cyabandi balenga abana banyomire mane 20 ko na emyosi era ase kanisa y'abakungu amana basacha omuntu ogikonyoma omuntu orangiriyo omuntu nganjwa abuno menye abo abasacha banyomba kungu banyomire wose ne 20 no musacho yugo gikokonyoma ni gabwate nyamoreo abakungu no bara makembi kimonita chikanisa kimonita chinyagitali kimonita chisukuru mpaka ase serikali abana banyasaye wetera asenjirenga bune yega obwamate bwenka bwasareka igonkelinga nataka kolenta iga serikali teyera tenene ebene serikali yenka ebene serikali tobekere onye nyasaye ta kwegwali bagali tangani nyatogo tegera kobwamono amalio yande igaba Rumi 17 kabunge kamo igego temanga serikali ende teyo tatigiye nyasabe getaroro liswali lya kabere by whom are the powers that be ordained. Wana banyasaye tagatamotagararega obwango iga abantu bachaka gutumia chikanisa tugatumiwa chikanisa babe kunabarandia abapatiri ntoro kuji doctor lakini tu abere chi doctor cyo bobecyo goitara manyinga abarandi batumeka bagorira ukigari abarandi batumeka bagagira ukikanisa abarandi batumeka barosera ukisidudi abarandi batumeka barosye bintu gete kobwamone binene bakatumeka mbaka no korosya serikali ya oyokorokwa umugambi orokorokwa Ruto omwali oyo abana banyasaye na ubako yetabura asenge ncho mbayigote teli tukuliria lakini bone nchara yakire mbali ko gweke batebeti unki barakore oikabaitana na Ruto oikabaitana ne government batebya bavuata ni nganto morole kanisa ime ega asiye kanisa no kolenta omorembe taliyo gotebi nganto rarute kanisa taliyo gotebi abantu nganto raba bunge kanisa taliyo gotebi abantu nganto raba msie kanisa tuacha kachise inga baseri chensi tuwasirire
twatumira abana baitu bobe ande Biblia gote abanga abakungu n'abasacha rero nabwo abakungu n'abana nabo bakugamba ase kanisa mpaka ase serikali umukungu akura limonga oyo mbwatira ombogongo kale kondusi kianga abana baye bagosoka nemeyo bakora abantabu abakungu eliogirio mukungu nelibe abakungu ko bwamonacha ke okobekera lingana igago gokora nabo barosetie serikali nabo bajire kanisa nabo bakoyekora nabo barosetie serikali yoko nyomwa senka otebya bamuranga obameninga sakamata baito musacha bakora mukungu yomanya kuruone tobegetera kero musacha akule kero musacha ali moyo kichabu kingi jiko mubwati achandegete chimboto chisugunaine umusacho gokwa obaga iseke echensi bwesi bibuya obalira buya onata chimboto agotara gochialia abana banyasaye mbaka akonyegere njira gete yogo kumya igonke linga abakungu n'abasacha kiserekali kyabekirwaro ebe nenyagitali ebe nesukuru ebe kobwamono ne serikali raro ebe kobwamono ne kanisa abakungu amana abana banye kolira abana banyasaye ngaikuwa nakorora kobwamono emirobeli mase kanisa nane kare yesa arenga aroro tarenge wanjira abantu ngabaruwe ne serikali yekerumi serikali yekerumi nero yarenge embe mono yarenge gutumia matimu yarenge goita abantu lakini Yesu taruwe teribaganga amelia chisese abaraima se kanisa bana banyasani gontagete nkwana mangana ya gochase mule ebintu bigutikanya ko bigosareka abasacha babetirwa amatimu abasacha babuteru nemyaro abasacha ko bwamono babekerwe amaryogo bakule nabakungu kisukuru kyasambirwe kinyagitari kyasambirwe kiserekali kyasambirwe abarandi bakwero babekeira amaryogo nabakungu abana banyasaye kimokorra ko bwamono rero abanta samatuka atura monaro nigo bagoteyanga nakoire umukungu amona abana Biblia goteba iga by whom are the power start be ordained ebene serikali ya Ruto ebene serikali ya county assembly ebene serikali ko bwamono ya senate ebe ko bwamono ne court judiciary ingonye bekiraroro the power start may be ordained by God abarumye yeye komenesa tekefunge akemo manyanga gogo kiasera judiciary gogo kiasera serikali ya Kenya ogani goitira manyinga abana banyasaye onye gogo kiasera serikali y'umukungu n'umusaje onye gogo kiasera serikali y'esukuru ogera serikali ye kanisa abana banyasaye ayo monyene nyasaye nakurigeretie nande goikabwakanwe ase toko bakera ase buna abakristo atwarangeri gutora ntomorembe lero roche ne bachake kurwase enyomo asenge njonse korandi mone gore enyomo yoka ngosamba tole county assembly ngosamba tole parliament ngosamba tole abana banyasaye senate n'abarayimba akonyali bagase bagutacha abana banyasaye abantu bande babwatege ntotokoroka ibo agenda yabo yokenyene atagete kwegitira abandi bayikererwa asengenje babotene n'abakungu gete abandi bayikererwa asengenjo bayibire kibaseke serikali abandi bayikererwe asengenjo babure corrupt ono nakibagokora tigababuna buna serikali eraroro eyende chorwe ekere bakobwatigo barakwanyire biki nonye nase family yokenyene umusacho itwa bana banyasabu nabonerege sieke besana omwana olia oitetwe amono moiwa amono mosubati olia igona igwete ko bwamono nga umusacho oli bwo mukungu olia oitetu babutore twa maboko nakabwato umukungu onde ko bwamono America to komanye kigendrete gatiga iga ibago bikoligwa byaranga koro monto yo handege ntubagukurigia nekibeso monto abwate power woman and man handege ntekeiga ngekabwati ngoyo ne kanisale abakanisa bataratinda naho bagakale kuligi kibunduki abakanisa bataratinda naho bakurigie emyoro baratagete goitana onye no mulisha no mu pastor imase kanisa physically asoko menya konga buno koiga bana banyasaye baite tu goito ko besana emebere gatuka ao baise ko bwati gubuya nabakonyanga nabantu bagotera baguchigiche kanisa babwatiru ko bwamono muika amangana ya iga ko bwamono togendete kuligelia bana banyasaye katika serikali katika kanisa ntubwate tabaka mbali tubwente kolento morembe elinde lingana ne nyasaye lirandiwe lakini chikanisa chinyinge tuebira amangana yokorandi tuasere siasa
yamanya goteba iga already bageriga by whom are the powers that be ordained. Bana banyasa buna rutara ali bono iga ingo mobekiro sige tabu ekia barumi 16 kefungia kemo the powers that be are ordained by God. Buna ko bwamano gokuna eserekali bunogo kune kanisa noro monyasegi okuna koega bande kanisa imeri ogirigia umusajo obwate besi ororobo chori bwaisire gojikobu na bono jikanisa ngochora chire abarai gojakera chi conference gojanse gaiga bantu bane nkoli bari jisumu abantu bande batumia kobwamono amachini abantu bande batumia kobwamono abana banyasaye abasacha bale kobwamono amabakima ase kanisa basalie kanisa obochori bokoera abatagatibu kungu bakoro kumama kanisa na tata kanisa asama tukatora monaro onye bakoruwane kanisa basaleli umonte nauni bamutiringa bamukora bantu bagochaka lyori umwaka gochikora bagokwana mangana maya elinda achorwe obolisi mbesa kyokurie kanisa obodiko ni mbesa kyokurie kanisa kwaragereria abaiseke bao kwaragereri ko bwamona bamura bao okonyora abande bakonywa marwa abande bayibolere nyomba lakini nobetete kanisa esegi abana banyasai the powers that be are ordained by God. Amangana dati na pira munakora igori iko kabago soa abazaja abange baganyire lisoe bamanyete nga mangana itayo asoira so umwano gochaka kunywa marwa kunywa mabakungu abande basoira asa mangana kubwa mono obuitia mono wibi igonke linge kerokurwane serikali ende yonse abana banyasaye okoragere unkwira na kole nyomba mwao yamanya koli swali nde what does one resist who resist civil authority ebe nabatule ebe abana banyasaye no mochibwa mono masabu chief ebe kobwa mono negento tokoroka DC ebe kobwa mono no mondo tokonyara kwa tokoroka mo councillor ebe no mondo tokoroka kobwa mono mo senate ebe no mondo kobwa mono tokoroka member of parliament assembly ebe ruto bya komanyene monto nde byansi ogotaka gosalia oborai bonga buno oboiga ngake bibiliya goteba togenda asige tabu kia barumi 17 ibungo bibere one by one whosoever therefore resisted the power montonde bwensi bona bunese yeruche teigoro yagachagwa mona abande baro abagachagwa abande mbaro ko bwa mona bara abaruto lakini wakati vita inapotokea nyasi ndio mafahari wawili wakipigana nyasi umia sisi ndio tutaumia watoto wetu watakufa na serikali itaharibika lakini mwishowe bune kanisa we shall be held accountable igonkelinga whoever resisted the power onde bwensi okwango obogambi asenjire ebembe ebe n'obugambi bwa national government ebe kubwa mono mbonde bwensi asinge njoyogosalia resisted the ordinance of God igotogende takubwa mono gosalie serikali nande nyasao nyebegetaro and they that resist shall receive to themselves damnation abantu abagenda tagisege asenjire ngavunega ingabanyore kubwa mono amakwa bantu bando okonyora bakurwania bantando nsi esebale buo yatachogiti bana baya baisike abakweta asenge nje ya HIV/AIDS abakweta asokurusia marito lakini nere namba 1 atenene tu mutwe kaniso mutakatibu akonya abantu iguriye bibe byabo ngayi abana babo ngayi mukungu wale ngayi kobwa mono ndi bwensi asoboge mabwao bana banyasaye PMW power woman and man na kiakola tokurwa na mangana ngabunaya igasinge njobo gumatona mona borobo that is they who rise against the government itself abantu bayimukire kurwania serikali ebene serikali ye kanisa ebene serikali ko bwa mono lutatenenelete ebene serikali ya nyagitali ebene jisukul yebate baiga usik anarchy and confusion abantu batumegete asinge njoko eguchibesa elinde balente obonyomba nande balente gento tokoroka papron no mochokano who oppose the regular execution of the law naboko nyaroko bwa mono ekabano ane president Ruto manyene akurwania judiciary igotekerengo kwanira mangana aya igongo kwanira korunka ngenda ase egento tokoroka parliament ngenda ase tokoroka county assembly abana banyasa ngenda ase egento tokoroka senate ngenda mbaka ase serikali dichi koliri nene nyasa begetaro isi judiciary ebwende goteneta yabantonga aigane ken aigano bolimo ama akigagosoa serikali ye kubwa abana banyasa nande ge gotumeka
AVOV abantu bagenda bunge bagusiringa 1300 etigentogete bunge gebwenta ko ba independent egambe ebintu birakonya ko bwamono abananchi abana banyasaye eben county assembly igebwente gotenene ekonye umungino umutaka umugako umutaka akindere bimura byarero okonyora bibekire ko bwamono county assembly ebinde ko bwamono babekire ko bwamono stokorokanga national government bareme yo bakoruwana bagotuma abana banyasaye na sengenjo ko bwamono abana beruoti bategere tukoruka asengenjo bure nyasate betengaga tongo mokunguno mosacha elinda aro siense yiga omwali oya kerekenye koya ekere kanise koya ekere sukuru koya abana banyasaye igo bagotena nande baseka ebene sukuru yanyara ko bagiye gosambwa wetera asaba kungu nabana intutokura kura chi mattress kuagache omuchioria tocha asa serikali abana banyasaye unabona ona rebikone sana ekera tokurwanirira egento tokoroka pire yega ya finance abana baito gusiga bakanyuka bakumuna chituka cyabanyene bakurusi mbaka gisimya mona binde byonse omwali bagacakota banga ya serikali tokonye abakungu bali basegetete bagasakurwa bona bagacakota banga gakibono arati amana abande tokonye muisi ebyato cyandire ingosegetete abana abo ekanisa abakungu amana abasata bakuroka batakatibu asengenjo yokomenya boita abana banyasaye ibonkiringa muntu ndi wensi wanga asenge nchobo gambi bwense. It is implied, however, that those laws shall not be such as to violate the rights of conscience. Ikonto bwata kubwa monike ntokolo kadhamira. Ne serikali nero ne bwente kubwa mono ekere kugamba ekanise ekere kugamba abarande ekere bakugamba mbasa die birengere by'abantu. Bantu bara atebe ngabono tiatorente lichiko nga abana barusia marito abana bakaba betukisinda nimba nyarako abakonyora marito. That is the violation of the rights of conscience, not conscience. Ekero togusarie dhamira awe katotene borongo totebye serikali nga eteribuya totebye kanisa nga teribuya ere serikali ne kanisa agerege ntekemo asinge njobasi biwe egekombe bagoruki pasi bagoruko bwa mono bagajiruki kanisa ngaibara aje gukure bibire mase kanisa ekere serikali ekogenda mamincha ya majikanya sae weikabarandi batene batebenge kene ekenkiri keronge or oppose the laws of God. Igonkiringa saba Rumi komeneste bungo ibere ekere serikali ekogenda mamincha yokobuna majikanya sae igoro ya majikanya sae ikomi weikabantu batene boronga asoboge mabwabo yegento kiarentre mechando ase serikali yanka ase serikali ye kanisa ase serikali yenze is PMW, power, woman and man. Bantu mbali kolengera ligoronga amanyi ngana iteke bantu mbali kolengera linga abantu mbayitumba ngentwe abantu mbayikirwa se bakurwe nibo yabo abantu mbayike bwamano ase bagusali gwaso umotora mona baru abana banyasaye moneno itanya ko bagago tokonya liswari ntegeta kogenda. What are the proper sphere and the work of a civil authority? One serikali yabekirwa aroro inkie bwente gokora aba MCA abantu bachori kubwa mona singe nchobokorali member of county assembly abana banyasaye kera tora singe nchobokorali chikanisa barandia ingeto bwente gokora Timoteo yeri tangani eye bungo kianda no ebate abayiga turagenda kubwa mono abarumi eri kumenesa te bungo bitatu. What are the proper sphere and the work of a civil authority? Ngakie serikali ebwente gokora emeremo ebwente gokorera kubwa mona abananchi abana banyasaye. For rulers are not a terror to good works. Serikali teriko mukie bunduki. Serikali teriko irabantu kotini na komuki chibunduki asaba abantu bagakora yaramaya. Yeke rumonta watiru obekirwe ko bwamanege ndotokoroka chipengo omuntu iri ko bwamana abana banyasaye astokoroka ngachi kugambirwa sekigambiro serikali terakora kebe. Ande to ko muntu yoiga igata etego itabantu bande atete go salia amali abantu omosigari wako muntu lisasi. It is the power of God lisasi yego ite elinderon erentomorembe. For rulers are not a terror to good works. But to the evil. Ebunduki yekwimuki wasaba abantu bagakora amabe abantu bayikoru koti ase bali bagakora amabe onya tali amaki asoire ime. If thou do what is evil, be afraid.
onye gokora yara mabuno mokungu buno mosaja uno mwana omwese kama nabamura oikabwobo be afraid for he pared not the sword in vain. Eserikali kebwate bunduki abana banyaza mbari ko mukie bunduki bosaigo for he is the minister of God. Umusigari olinigaro mokolero nyasaye ilinda abantu mbacha goitwa sechinka cyabo murojeki cyaba abana banyasaye bwangoiga umuga konde orura America ngokonyare kenyora iga nyamira eto kinga ko bwamono abantu bakire nyomba bakamuita agakwa abana banyasaye eserikali ero ko bwamono kolenda egesie kebe nande kibunduki kinyinge kikonyara ko bakigotumika so walbune cy'abasigari abantu abanje bakubotana n'abasigari babotana n'abasabukibu abachifu bamanyango omuntu gota nabwate kibesa nakitokora tomuito tinyora bakikobagana igonkelinga eserikali is the minister of God. I'll venture to execute wrath upon him that do it evil. Abo na egetabu kia abarumi 13 ebungo bya bine byatotomba kabine igonkelinga it is the minister of God. Igomosikali kobwate bunduki nyebwate buya tago itamanto bosa lakini gokonyora kobwamononga umuntu naro tageta kobeke bagwa itabanto bande igerege nteki yamono asenge njokwe mukia action mbiyo montori aitwe kobwago itabanto batabwati kende yonsi this one did for whom is the law made ngobona lichi ko lyaro wasali wabana banyasaye mangana antegera sana knowing this Intimoteri tangani mebungo kianda komanya iga that the law is not made for a righteous man. Lichi kondiraro waseriwa omonto kobwamono ogokora amaya but for the lawless and the disobedient people. Amangana abere. Lichi koliaro siwe botanga the lawless people and disobedient people asinge njogo salia mali abantu asinge njo abana banyasaye yogo salia no botayuwera. Mosa achori omwana wako bwatu botambe kwenda kwa mwaka niraime wakana maaki olentwa na yago chakobutora ko bwamono omotwe omwana onyo ibiri omwana ko bwamono onyo itiro omonto tigako legesi bokiaye bosensenja agwena the Christian admonished to respect civil authority. Unabona ba Kristo bono iga engana na kwanera iga it is because of the situation which is in Kenya bono iga ekege ndata Kenya bono iga tuatwara ko bwamono ODM tuako ko bwamono ebyombe ao asense yaite ya Kenya bono iga abana banyasaye Kenya kwanza bono kwanyoranga abayiga mbabwata abantu babo na mbabwata abantu babo bawo chaka gushindana si wataua watu si watakufa au ngakiaba Kristo babwende ko bwamono gosika eserikali igotogo soma sigetabu ya Petro yeri tangani ibere ibungo byaye 13 tegera abana banyasaye nyaki abakristo bubente gusika serikali na Tito isateke fungo ekemo na inango kwa na bana banyasaye onye family teko bagento manyinga nguite kale mejandonkerara asubusi bwense liswali nkwenere lyo mwelyo. How are Christians admonished? Ngakiaba Kristo bago sororwa intutubwenta okonya bibago tutubwenta okonya abantu bakonywa marwa tutubwenta okonya serikali ko bwamono ya asarikiri ngakitubwente gosika eserikali eraroro. Put them in mind to be subject to principalities and powers. Aba Kristo abarandia abarisa chikanisa no batebya ba Kristo ngako bwamono bayigwereri chiko lya serikali religi ya to obey magistrates. Toigwere ko bwamono abantu tokoroka abanachi ebina to be ready to have a good work. Tito isateke fungia kamo enere kanisa bwente gwado bagati amangana yaga kanisa asinge ncholero ya irwegento ya bekirenda abantu bakurwania serikali abana banyasaye. Tito ibayate abanga yebwente tosike serikali no bogambi boraroro tosike ko bwamono abagambi magistrates not this judiciary and to be ready to have a good work. Kanisa to advocate for this one. Omoelio, submit yourself to every ordinance of man for the Lord is sake. Toigwere serikali enyasa kiraro asinge ncho yobuyabuwaye whether it be to the king ebeko bwamanoja somugambi as to supreme judiciary or unto governors abagabana mbarororo abagambi mbaro ko bwamano bakogenda parliament abagambi mbaro bakogenda senate abantu abaye wamasikani and unto them that sent by him for punishment of evil doers abasigali na uba atuminune serikali asinge ncho
y'abantu basarira amachiko baturendera our property baturendera abantu baitumba itubusa and for the praise of them that do well elinde bali bakora yaramaya serikali te kuba kuna abana banyasaye honor all men love the brotherhood fear God honor the king in first Peter nabatebya ibere bungo 13 mpaka 15 ibere nto nago itako rolie kanisa ime abachori bogocha wanyoranga no tuli kubwa no gochora ji serikali twerige ndo twalire serikali gigotaka gokora yaramaya twasoeme gotiyeba bwata ninga bono so apa aramwe mukiamatu ubuno buliri bwanjira ki abana banyasa abantu bakoroka abarandi babwente kumugije Biblia batere baroski nkora abantu imase kanisa ande motebi abantu bemukia matu motebi chensi ko bwamono nga seria umukansora seria umugabana seria umupresident kurwa se kanisa tumepotea na rahana imerudi kwa kanisa wana wa Mungu na ande kero okoragiro okora na se kanisa ensengu itekera amanyinga angalia Lebanon ligera Israel egentonkero bakarero monene na singe ncho obo Krista abantu bakonyara kwa bakoba abeolia rumor mongers na abantu bare pretenders are more western sinners banabanya sana ngoma takuba kurera asturigire Kenya bono iga intorigire tikobwa mona saga ya ndota Kenya ira na so mwaka 2007 atwate unga tosike members of parliament tosike governors tosike kobwa mona judiciary tosike a president omwali oyo tosike nonye in senate lakini nabaro bakole kerekeronge taliyo kwa guchibe asasenge njoko na chebinto bitali byaboronge omwalio for this cause pay ye tribute also na kero to wakane ebango teliembe igero rasenge njo serikali ekere yarentire bango no tokonyora jisukuru twasomia abana chinyagitari twagenda twagweniwa for their God's ministers abana bakuri imirimo banyasaye ikokorora kubwa mono mubunge gokorora mo member of county assembly tokomorabuna likafiri those are the ministers of God attending continually upon this very thing render therefore to all their Jews tribute to whom tribute is due ebango ochiasega ambe ebange setakere custom to whom custom fear to whom fear honor to whom honor is supposed to be done Romans 13:6 and 7 anamanya senta itumeja mangana man ndagete ekanise ise gotene na borongi ekanise era ndio gotole ekanise era ndio musaraba abana banyasaye mulembe tokoba unless twabero omulembe ntutweka banyana even 2007 abarandia nabuko bwamana barenda gisegi iya serikali weka muligere limono mutuligere sana muna abarandia ligere lichikanisa moya mono muroche serikali atakomereka chikanisa ibintu bigokoreka doro drug trafficking abana kubwamono bakonda bachikoni wetrasi chikanisa chinyasana no jira isaka kanisa abarandi bararinde mbano ruwa barusi ucyanga cyabo serikali tenda boronge totabi ase tosirete itera ko batoko konya abande sebwenerete abantu bangaye n'uruki kanisa umusaja kwero ko mu pastor ogenda olenta chingi tyonga ina abantu batanga tigante no mugongo ndusie bireja abana banyasa tigamba tabinga ekanisa no kurandi good news tadi yogotenene megongo y'abasali tadi yogotenene megongo y'abakungu tadi yogotabata abantu ko bwamone mebere yabo commission yali abegetu rorenga basacha kibago tabata bakungu ebikuba basacha kibago tabata abakungu emegongo bana banyasa bajakire korera amatenga ebibakorete ebirebibe serikali ero religere every entity ko bwamono ebekira asensa abana banyasaye omwali oye nyasawe ito turangiye asenge encho yobuya ninje nkwanire the special spiritual realm ngaito bwente gotene na buna Kristo ngakito bwente wa approach serikali ekero bobebu abeire tade watabi abana bai mukiamatu tade watabi chensi nga seri ko bwamono mu chief seri ko bwamono mu county commissioner abana banyasaye ase kanisa ebibago no bitakeire ese kanisa no amagaga takeire kanisa no ko bwamono Chie ebioto bitakeire ngiyeso gocha gochora kurwaroro kanisa nenyagitari bona ora seri president ora serio mosene tanga na titigento getari bunge kanisa twatumiru bobe nandi ine tokoroka kubwa muno koragerirwa asama tukayo mweli nyasago tobwatoka amanyinga gwitera asenkejega abarandi abange ninu mogocha gosakorwa birimu aurira ababwatani bakonyara kubwa muno umuntagaje to mujimba gogo kumya buno korwania serikali buno korutere serikali chensi buno korutere serikali kubwa muno abana abaiseke kubwa no babekire bironge bagotaragetirianda
buono bagucha gusakura kigari jao na kibagucha gutara na kirojo na buono bagucha gusamba eserikali igebe kiraroro irende kiroyo muito uramiri ese ko bwamono ekemoni nge kuri ekemoni keri ko bwamono amune bisusu tugete amone na nyara ko bagago tokonya anate mu chandura roro it is PMW power women and what power women and men women and man ikwe binte byasali yense Chinguru umukungu amno musacha abantu no basariwe bunna oyo minto Samsoni atumigeta nabakungu akabochere ko bwamona amaiso ntoko ntobochere Kenya yaitu ntoko ni ko bwamona chikanisa chibochere chisukuru chetu chibochere chikanisa anda marandi nare ko bwamona umuntu akorandi alengete nk'abakatoliki bariga abasidie bariga ingogotomiro kuno korandi bokobwatu na serikali ngoma atatu akwanire kene ngako bwamona maete Jumapili ngane ngiti ni arama ya munyama okobwatu kani substantiate kurwa siri jiko nga arama ya munyama Jumapili igo bintu mbiro to kuerentera abana banyasa bitato konya so bosibwense randi yeso randi omorembe oburuti bwegoro boirane na botarairana wekatorende serikali tonyali bagari yari yokorandia enchiri ekere ko bwamona abantu banyara ko abagonjoka segite yakaba Kenya omorembe gora abaroro nane ntuango toka ngatuachire ngagutimoka nyasa tokonye asiretaria yeso yoro motori ito amina monene na tenene la asiri tukuria rero gosaba mabira incho monyene nande tugosabire kanisa mabira mona barandia onya twamirie serikali kisese ki abana baitu edinde banyara ko abagosaria kubwamone serikali amanye ngaiteki monene bikesi bigendere tase judiciary twangosaba ngore ntomorembe edinde okorande konyora libaga chinka chibwenere chisukuru chibwenere chinyagitari chibwenere county assembly ebwenere senate ebwenere nonye parliament ebwenere monene ikyani go babekirwaroro kubwamono kulinda ase bali batari kubwati amachiko egento tokoro komoneno itore igoro eburaburu igento tokoro kokubwamono kuburi omorembe atwangosaba nga Yesu bwesoye nando igora barandi birengereri oigore serikali birengereri indo buya bwabanyara ko abogotoikaransira nande ekera yaranyarekane nekero family kuri nyomba ebwenete tugweni asinge ncho buya bwabakwereire abanyara ko abakurwaro moneno bagweni konye serikali yeito konye kanisa asiretare Yesu no motori to twasabire amina Tarionde Pastor Lame Onkware ogakwanira mona ine kurwase Amazing Voice of Victory na bayane yesimi koragania masabo koragani kobori swali ndalionsi abana banyasa igone ne wana ente nyoma sencherende igera ndoje ngantolenda kobwa mononga ne nyomo ntolende serikali ingoja tore goitunka agalia abana banyasa koragani gotumesa daka yao kwenda tora asembeo inde twatene na korande kurwase television kolento malembe namba yana 0710 nonyiro chago screen 711 471 Elia Airtel 0734489523 na baga nelia maya anda ndonsi asemora bega dochi okoro mwaka wana wanyasaye chikanisa serikali leto morembe andonsi asetole elinde tokoro mwaka bya 922 okugoso mwaka moya 2025 na abana mwachirenka moikaranse bia genda chikanisa elinde mocha konyoro bokongu nonyana maandamana ko baiga munalita abanyora mwakwa masasi onyore ko bwamana nonye okwandamira nyoko na iso okonyoro bwato mogomo gochi asiso na nyoko konyoro bwato mogomo ko bwamano ase gisukuru na sinyagitari yatotene ne tore ntomorembe yasawi itabasesenie bia mona so gontegerera asiretere Yesu ero motori ito amina. Keep watching Voice of Victory TV, leading souls to Christ.